Lulisandla zakho sulisinye. I am the chosen one, Apostle Luthando Matodlana Nibulisa nonke Cape Town, Joburg, Mthatha Nibulisa zonke nje indawo Limpopo phezulu nabulisa eMpumalanga. Ndithanda nje ukunibulisa namkele mhlawumbe yaqala ukuthi ke undibukele namhlanje. Make sure you like ipage yami also napha ku YouTube. You go to YouTube, usubscribe ephayana ku Apostle Luthando Matodlana. Make sure you follow me, you share le clip kulamntu nakulamntu ofuna answers ebomini bakhe, ofuna impendulo. Make sure you do that in Jesus' mighty name of Nazareth. Namhlanje funa uthetha nje nge-relationships because kunabantu abaninzi abahlala ku-relationship mhlambi omnye uhleli ngenxa okanye uhleli ngoba. Umzekelo ndinombuzo nje ngifuna ukubuza wona. Mhlambi uhlale phansi wenze introspection. Ingaba kule relationship nje okuyo uhleli okanye uchophile? Ingaba uhleli okanye usiqinisile? Kunabantu abaninzi abahlala kwi-relationship kuba umuntu esithi ndihleli kuba ndimthanda but wena uthandwa. And ifear yami ukuthi lento ukuthi uthanda ungathandwa iyakukhoboza emotionally and otherwise. Unabantu abahlala kwi-relationship athi xa ngaba decide uphuma sengakwazi ucinga kakuhle, uphuma sekhohlakele, uphuma sengenakho ukuzethemba, uphuma sengakwazi usithatha serious. Omnye uphuma ene-anger kule relationship akuyo victimize abanye abantu. Kunabantu abaninzi abaphuma kwi-relationships ezingakhange zibenhle but endaweni ukuthi bahilishe, balinde ixesha ukuthi bahilishe from ezo toxic relationship abaphuma kuzo, baphumile bahamba bongcweleha abanye abantu. Kunabantu abangomama, kunabantu abangosisi abathi xa bethena bathi anaxesha lomuntu oyindoda, khohlakele umuntu oyindoda. And my question ukuthi uqale nini umbone ukuthi ukhohlakele? Uqale nini umbone umuntu oyindoda ukuthi akawongohlobo umbona ngalo before? It's because uhleli kwi-relationship unomuntu obhinqileyo okanye nomuntu oyindoda waze wafika ku-level yongakwazi umethemba umuntu oyindoda. Wafika ku-level ukuthi umbone lo mama uhleli naye ukuthi akayiyo lento ucimba uyiyo. Uhlelele ntoni ixesha lingakanana usikhoboza ingqondo? Uhlelele ntoni kangakanana usikhoboza ulife wakho? Uzothi omnye umama ndihleli ngenxa yabantwana, ndinabantwana nalomuntu. Omnye uzothi ndihleli kule relationship because afuni ulahlekele. Ingaba ucinga ukulahlekelwa zizinto eziphathekayo na okanye ucinga ulahlekelwa kububomi bakho? Because ngomso uzothatha ipilisi ngenxa ye-depression, uzothatha ipilisi uziselise. Kunabantu abakudingayo, kunabantu abakuthandayo, kunabantu abakusapotayo. You decide namhlanje uba uyahlala kulo toxic relationship injalo, uyahlala ungathandwa, uyahlala wena ufana nomuntu ogalela amanzi ku-washing basket. The more ugalela amanzi, you investing your time, your energy, your everything kulo relationship ayaphuma ngezantsi. You wasting your time, ixesha liyahamba, abantwana bakho bayakudinga, and lento wena ucinga ukuthi i-affecta wena, i-affecta nabantwana because abantwana bakho abakubona ubethwa yile ndoda, abantwana bakho bakubona uphendulwa kabi yile nkosikazi. Intoni into oyifunayo ukuthi uhlale ubomi bakho bunjalo nabantwana na? I think ixesha lokuthi sikhulise i-generation yabantwana abakhuliswa kwi-toxic relationships. I think thina sikhona ngoku kumele ukuthi sikhathe sikhule kwi-toxic relationships. Abazali bethu umbone umama khwebethwa, ubone utata khwebethwa. I think it's high time sivele nje sichintshe chapter, singaqhubekeki ne-relationship okanye singaqhubekeki ne-generation yabantwana bethu abakhulela kwi-toxic relationship. Mama, thatha isigqibo namhlanje, tata thatha isigqibo namhlanje uba uzohlala, uzawuchopha okanye usigcinisile na. Siphinde sithethe kwakhona ngomso. May God bless you. Sherisha kubantu abayi-10 kubantu abayi-20. I love you so much. I am the chosen one. Lulisandla zakho sulisinye besi sithe